Fraud lapen scam atumpen Kachere Nangji Kenangsot. Lalo, aprang si nilimen laki avinasteron lapen nonang litum kelang bom labang ki Karbi 2.0 YouTube channel. LABANGSO channel longjong si madu abang fu abang pile nang kahomri mido pule na litum kachingon pen subscribing on lapen adu hesta me bel arjan theglain dakana litum ber ponik dianon. Lala bule monon pinili ajada son mate ajada bertale wan sta LABANGSO YouTube channel long sinili upload paprangi lapen na litum stame chini igda prang po. Lalo pini LABANGSO puthak si nili nang than pachini pon ikpo la fraud mate scam LABANGSO puthak si nili pachuke dam tanga video ta nili upload igalo LABANGSO puthak nali tum langle lang pulte lang dam iktame nili hodak stami nali tum pan nang than ipon pachini pon iglo asi non bulom bangke LABANGSO lason kachong thui kachu bai bangke imina Karbi Anglong Arlo si ke onglo non bangke ke onglo pudam lo pulte kaduka vita chini pota hailo non molam la social media long stame pina ancha thanglo lapen niliphan pachukidam tang ahut stame subscriber tum nang kollo LABANGSO hot bangke forest LABANGSO forest awareng awar sai ala sota appointment bange pachi odong lo appointment letter mate appointment alu bange stame hola sodim siketang pulte hodak dam lo pulte hodak bangke amen tave lapen thang information ta avi pupu athema laki ingsi scam lo mate fraud lo lapen da son thak thak si non het jon nali tum stami thek long pon ikpo la Facebook long kache thang pon lapen la screen long nali tum la lang igon la photo bang a photo lo alang li hello lapen nili alu ta non olom so phit pen nali tum han nang piklang pon ikpo ingsi fraud mate fake appointment letter labang ke non het jong la department personnel e LABANGSO over engwar sai nili la so advertisements tame upload iglo lapen penanat atum bangke la son loijo kidu kelak pen mate longle philang chi jorchot pen stami tangka bang pidun dat apis tame alang li tum han bangke pach ahok patinang pola fake mate duplicate la ingsi appointment letter bang alang li tum han hodai dam kokpo jolalo lason tumpen bange ciri siki melo la pen nili ki pudai mi bang lalo kadu ka we fana tuning ri iglo nali tum stame la nili video long pen tag long pen stame pina ana bang pho bang pitume vorenga hin bang ki jogdun pota hailo la pen jogdun lo ta hailo la pen kilong num da dopo kilong le tum ta dopo stame nali tum ingnut bahini lason nang chong thui nang chubai mate lason nang ki bai du mate nang ki pudu pole nali tum asapta ahok tin dun ri la pen tangka sikang sita nali tum pidun igri nali tum amina mat damon jogdam ingo kilong long le labang ke kopai lam lo laki mua phita lam lo stami suring koi mate suri thongkep lan anang pi igon mate nang pinon nili hodak la CM tumpen stami heming siateng lo mate chini che theglo nili pudam ikpo mate pidam ikpo la penali tum bangke la matha thepin penali tum heming nilon pen stami nali tum bangai oreng war sai long po la sona lam nang ki bai tum du oi la sinali tum la hai bang ke nali tum ne la penali tum sikang sita pidunang ne la penali tum la screen long stame thek pon long pon nili nang piklang pon ikpol la lang iko nali tum la pendak ke kadu ka we ke tok teng siver la pen hola sil hazar nali tum thek pon long po sil ai huienta da ke tok kadu ka wita ing siver lo la appointment letter bang stame LABANGSO appointment letter la bang ke kadu ka we stame fake lo mate la ke ini afan chot lo nang li tum phan tangka piduna pot long elu pun mane pache thanak bu phan chot lo la bangke stame nang li tum LABANGSO lo na hok le pon stame nang li tum amen masya we hodake la pen nang li tum la bangke kadu ka we stapui fake lo lake mate fake appointment letter pa bang la se la son ka chong thui ka chu bai bangke non kam thang Karbi Anglong Arlo sila son fraud mate kachong thui kachu bai tumbange ki ong la sinili ki pudai bang la anchot lo la penali tum la alu stami thek ponong pola nili channel long subscriber ki do an stami nili ka doka we fanta tuning rig lo la sonalam nali tum han kumane nang ki pubang do pole nali tum masap ta kroy dun ri la pena hok stami tin dun ri la pen tangka nali tum sikang sita pidon igri la pen nali tum jong si woreng war sai jog duni pole nang li tum mithang damon lapen jog dun igon jong si amen do te dolo avite avilo la si lahaya fraud atum phan bangana litum du pulote
nason do pulte nani tum alam pasti arjudu nanelo lapen kroidu nanelo tangte pinia video long ba la anchot pola pen video lang mesen pulte nani tum serik tha lapen video arlo nili kaning je sonsoni chokchi deta dutai lasi chokchi du an bang ke chi dia nang pusi kadoka we fanta nili hin pen tuning riglo lapen nili ke thek anason bang nili paklang pon ikbom la lapen nani tum stamina lang dun ikbom la pen nani tum nang chingho nang support dun ajok siril an staminon nili labangso channel bang paprang la pen views ta pen an dolo lasila an so se nang support dun la pen chingho donia fansi kat doka we fan stami nili hin pen tuning riglo lasipini ya video long mala an chola la pen up ka frega video nili mate ka frega update nang wan pit thu ikpo lasi dome thak me kaduka we Karbi Teach 2.0 YouTube channel ke lang arado an fan stami nili hin pen Karda